Vangam ka ngaito chun, lei hi dalha ding ka nom e. Leilung ngaite, nitin in nei bom e. Hinla Bible in khangdong ngailung ngaiya, konin jamin eipi. Khangdong thahat ken jong, leilung gel ho, lungsun intin, Christa thisan jal chun, lungsun tange, lei nopsahna chun. Leilung ngainate, nitin in nei bom e. Milmo, sun le jo le chapa. Late Nukupau Khongsai, chule late Nganing Khongsai le late Pautinmang Khongsai. Ama hi atupa hon ahin. Hiche lhansong hondohna le maicham semna. Inwon toh, tarik 12 Lhakao, kum 2022 Mission ni. Inthempu Pastor Thangminso Haokip, General Christian Church. Lamkai MN Letthang Bebul, chuti kahitan tin, Thuching MN Thangtinlal Becha. Inmuna kisuhkim phat pung 10 ni kiti hin isei ma bangun, Pastor pa jong dammona neo neo nei jeh chun gala kona ma hung ahi jeh chun, chamchat agei te jongle khethem mai intin. Lemna thusei chule lhanmun program a jeh a kipatdohna, taona Upa Seijao Becha. Ama hin kasei ma bang chun, ijakai lemna thusei ho jouse in manpi uvin tin. Taona jong in manpi uve, in manpi uva ahile, Hanmun kin gun lang iche diu ate. Iche uva ahile, ilhun lhun u le, tangsong hondohna kin chu pastor pan ilah peh jeng diu ahi. Abana pahvui sena hin tin, aban kit a lasah Pathen Chungminlen phat insahpeh u le, taona chu Upa Janglal Houbung Chairman, ama in leng chu phat chaina hi jeng ding ahi, hulanga khu. Tuni khoa ding hin, Pung upa cha kihou touvin, insunga nu apau toh, pangai tah, lungdolpina hi tunia hin gon tau ahin. Hi in gon ahin bol nauva hin, mihem hina a chun lunghel, kana lhisonna kiti. Thil khat ibol jeh a chu kichai ding chu ahi hih nan. Hinla, insung mite, anu apa chule, chi, le pa dinga chate hon, hi kibol hen lang, lung jong dam intin, tha jong kidu intin, lungmon lhamonna jong um jep tei ding ham ti lunggel ngai in. Hijeh chun tuni hin akikhom chengse hin taokit toh ikimanpi le, tahsa dinga jong lungthima puhlel ho jong ijang intin, lunghel kana ho jong lungmong intin, mitlhi kang thei ding ham ti lunggel ngaitona hin neinauva ngaichatna hung kikou in thempu dinga pastor Insun le Oinu jong aima pha le pha um cheh in le bung lhacha ho, lamkai ho le ipu le Semang Pachong ho, Pa Paotinmang dinga pute ho, Neilhingpa le insung mite ho jong pheijuiyin le pi le pu, u le nao, Pa Paotinmang dinga aloi gol ho jong gamla tahtah kona hung khom kihen. Tah le lhanga pi le pu, nu le pa, tu le cha dol, sung veng sunga ilang hen lang, nungah gol lhang lang hen lamkai ho, u le nao, nangho jal hin lungmon um ten tia ngaichatna kikou, nangho jouse nahung thei tah jeh uvin, bonchau chunga pana phongin in neite in salam, limna salam kahin bol uvin ahi. Hanmun jopna dinga jong taona in, taona in kati. Tonsotna khel ti neilouva, nalungsetna eiumpi jing uva hing jing Pakai le Pathen. Nachesa insunga dinga kanu le kapau chule ngaitah u, atang khat. Amaho chengse milmo a kanei, phat jouse a milhonpi jinga kanei. An neh tui don hin lang hinkho kimanchah ding hijongle, phang theilou khop a, puldou a kana umnau ho jouse, tuni hin lhan song hi kido hen lang hile, lungmon um ding hitam ti taopehna le tilkhouna ho ngaichat jal a hung kigong uvin, kakigon nau damsel a, Pakai nangma hin peuvin ahi. Tua hi lhanmun lama kalsong ding in, lamdunga tusi thil gilou umlouva dama ipuilhung tei diuva hichengse a chu eihuhhing uva. Tuni a i khosung u Pathen in ei umpi uve ti chetna chu, itobang program mang thei dinga i um ho hi Pathen phattheiboh i chan u photchetna ahin, hijeh in masapen in Pathen thangvah in um hen lang. Tunin tobang in langa jong program i neina lai u ahi jeh chun, hiche lai a hin ipi jong seida tang katin. Tuni kho tarik 12 a lha ka 3, Pakai kum, kum 2022 nikho in keima Pakai lhacha Pastor Thangminsun in hiche aum talou, ngailut umtah sopi cheng geldoh jingna dinga hung kitunga Janglum song hi apa acha chule Lhagao Theng mina hondohna le thensona kanei ahitai. Achunga kijih ho hi simphongna ga nei ute. In loving memory of Mr. Pautinmang Khongsai, apen kum 18 June 1998, athi nikho 6 February 2018. Abanin late Pu Ngulkhopao Kholhou hi 1934 kumin ana pengin, nisim 5 January kum 2009 kum chun alei hinkho ana lhatan ahi. Abanin late Pi Ngahning Kholhou hi kum 1939 kum chun ana pengin, tarik 4 February kum 2018 kum chun alei hinkho ana lhatan ahi. Milmo chun le jo le sahtah vanchoi jui theilou, sulnung ngainan lonlhi bolin veijing, veijing eme. Jingjin hinkho, Guijang tanman, ngaicheng bana umponte. Vo lhakehsa ngailai cheng, milmo lumsung, singsung miten kadopeh ui. Anikho tarik 12, alha lha 3 kum 2022. Minister Pastor Thangminsun Haokip, Gelner Christian Church. Hiche song hi Pakai mina ilhandoh u toh kilhonin, koi hijongle musit, vetset jeh a, achunga gitlou engset ahilou ahile, suhbal ham ahilou ahile, vohset ham ti bol a um ahile, hiche chu Pathen in achung thu lomtah in hin tanpeh tan tin. Hiche lai muna tonsot a leiset khang kichai geiya, munmang theilou a hiche song iphu u hin, khonung teng jongle itu icha khang geiya, khanggui thusim ahin seidoh ding ahi ti hi, tuni a ikinepnau le ibol thupi pen u ahi toh kilhonin, keiman Pathen henga taona hin nei ing kate. Tonsot songpi kadiuva ahi tia, dettah a ding jinga, Pu dalha a nangma ang hin bel a, kasopite chengse hi. Avel a nangma ang sunga kakimuto kit tokah uva, ahinkho thusim u hi, dohna kahin tun u ahin. Hijeh in Pakai, hiche kahin tun u song hi, koimachan engset le gitlou jeh a asuhset theilouna dingin nangman hin vengin lang. Chuteng le nangman phatthei hin boh in lang, amu jousen ngailutna le ahinkho thusim holnomna lungthim anei johna dingin Pakai nangman hiche song hi nangman ngailutna mit a phattheina boh a, ave jouse a dinga ngailutna le lungmonna, lhamonna, kitilkhouna ahi jing theina dingin Pakai nangma hung pansa ding. Kabol jouse u hi keimaho loupina ding hilouvin, nangma loupina kachai u ahi theina ding. Mabana jong program kanei nalai uvin, nangman kachai tokah uva, nangma lungdei lama neipui kit uvin ti. Tunia hiche song ho kahin tundoh thei jeh uva nachunga kipa thu seina le, mabana jong hiche sanga hoijo le phajo a, hiche songa kona nangma loupina nahin suhlang ding ngaichatna jal a thucheng jahna chu eihuhhingpu Nazareth Jesu Christa mina katao u ahi. Amen. Tun, Pastor pan pao vui sena anei le, asep ding jouse chun, ase thei u ahitai. Rom chan. Pavui se cha cha yo le. Pathen, Thungmin in la khat in sah piu ahile, Houbung chairman pun taona in piu le, iman piu le, taona na chu kikhen pai pai diu te, nu na ju su diu ta. Tua la kahin sah ding ahile, Nao Paotinmang umlou kum 2018 kum a chu kei le kaloipa David hin kana sempeh lhon ahin, ama hetjingna dinga hi. Kasempeh a, kasempeh kaloipa jong aum kit tapon, hiche hi lunghel um lheh jengin, hijongle amani ding mai tante. Chungtuni mon lep khongai thei le, hon choi tol chep lai ni khongai nante. Noma lai tu kileng man nai louva. Didi na lom koi boi, khankho lui bang long khom ding ihi lou ham. Tong do ti thei lou, lunga na lang ji. Na vang ngaina lun thi a long long e. Na vang ngaina lun thi a long long e. Lungtup molso dia na them jin. O nang, kei dia khenna jo ahi ta. Mona neilou, koi doi ai chang nahi. Nase ai cheng ka lai hung lem pi tangem. Iti di na lom poi bo, khankho lui bang long khom ding ihi lou ham. Iti ding na lom poi bo, khankho lui bang long khom ding ihi lou ham. Dong dong pi thei lou, lunga na lang jing. Khovang ngaina lungli alung lung e. Khovang ngaina lungli alung lung e. Chunggam noma van lha thengte chu toh, tonsot ipa chamkim ma leng nahi ta. Puldou singsung nasen go ngai changin. Nadou lhan chunga kalave lon himin. Iti di nalom thoi vo, kan ko tui bang long khom ding ihi lou ham. Iti di nalom poi vo, kan ko tui bang long khom ding ihi lou ham. Lungdon ti thei lou, lunga nalang jing. Navang ngaina lungli lung lung e. Navang ngaina lungli lung lung e. Navang ngaina lungli lung lung e. Vanlei Pakai, nalungsetna loupi tah kachang uvin. Tunin amonna dingin hiche janglum song kahin tung uvin. Hiche hi khosung le insung mite dinga lhamonna tahbeh hidingin nangman phatthei neibohpeh diu ngai ding jong kataovin ahi. Chule Pakai, achesa kapu kapau jeng jong hi nalenggam natohna le thilpha bolna lama gunchu tah a napang jing. Chule nikho thakhat cheh a nalenggam natoh dinga jong agamlenna a salen samang jong nang dinga icha louva tuh nang natong mi khat ahin. Hijeh chun Pakai, ama chunga hijeh jong chun kalung among in, kathao jong anom in ahi ti kaphongdoh uvin ahi. Pakai, kanu jong hi minu lolhing tah, chanu chapa lolhing tah anei a, chate khankhoto a tohdoh anei ahi ti kahet jeh uvin jong ama chunga jong kalung among in ahi. Kachapau jeng jong hi Pakai, hatchungnung hingjing Pathen, doctor ho le chule themgao ho sangin namalsomna loupi tah choi ho ana tahsan in, kahin ding chu Pathen khut a um ahi tia ana phondoh bangin, Pakai, nanga kingai tah a leiset hinkho adalhah jeh in kalung among in kakipah lheh jeng un ahi. Tuhin van khonom a leng un, Pakai, keiho toh kimuto ding ngah le la um ahi ti kahe uvin ahi. Hijeh chun Pakai, insung mi adalhah u, anu apa chule achate atute chengse u jong nangman lungmonna lhamonna napeh a, achesa mihon thilpha abol bang uva hi adalhah ho chengsen jong thilpha aboldoh jou theina diuvin, insung mite jong achung uva nangma nakichoisang a, thilpha bolna lama nangman namanchah ding ngaicha a nanga katao u ahi. Hiche kin gon ho kachai tauve Pakai, damtah a neichaisah jeh uvin, kakipah uvin, nangma kathangvah uvin, inlam jona kalsong ding kahi kit tauvin. Kalhun kahseuvin lhagao a neipui uvin tia, nangma thangvah toh thua napanpina ngeh a, hatchungnung pen hingjing ka Pakai Jesu Christa mina katao u ahi. Amen. Tun in mun in gon chu pan kit utin. Kipatna la chu houbung na number 2 ahi. Eisem a eihuhhingpau, ti chu sao hitin. Abanin kipatna tao chu Upa Pausat, tuchapun eihin manpeh u le. Chu kipatna hung hintin. Abanin, houlimna insung mite hung hintin. Insung mite kichai soh teng u le, inu, Lamleng minun maicham semna in bolpeh u le, ama hung kichai chai le, houlimna pute a hung kipan ding ahi. Abanin, ama hung kichai le, lasa nunga Thangnei in, in sahpeh u le, ahin chai le, houlimna, inpipu, houlim le, maicham thandohna chu, tuni Pastor pa ven, eihin manpeh diu, aman, pao thoh a, lungmonna thei, ipi, eiseipeh diu ham, ti chu, ama thu hitante. Topna, kipa thusei le, ankonga dia, taona. Amen, Demchon Bible pan, in manpeh u le. Hiche chu ankonga jong a chule, kikhenna jong ahitai e. Ti chu, hetsau simsau jong la vel a kahin sim kit in, tun isei ma bang un. Kipatna la chu, nunga hon in sempeh un lang, jousen la bu choi lou diu ahin. Hichun tun ding soh kei chun Pathen jana, hiche la chu sao te. Lhan le thina konin eilhat tauve. Alet aloupi Jabolung vahchoi un. Huhhing hatloupi chungnung tah ahi. Athu gingchauvin alungset kinem un. Angailutna eituh jing diu achun. Vahchoi jing un chungnung pen a loupi. Van le leiset, twikhanglen le asunga um jouse semna, keiho jouse eisem uva, kahinnau, kadamnau, kapao thei hi Hepa. Tuni hi, vannoi pi le, genthei hahsa, gal le tol hi, thi le man hi, mi tampi hahsatna gentheina toh in tin, hiche gelna khosung neocha khat cha sunga, tunia kin gon kabol u, kachau kanao u, mama ahin, chule ka u, ka pau, nu pau ahin, amani ahin, amaho eidalhah nau chunga, lhansong don a kaneipeh nau, kin gon kahin pat diu ahitai Pakai, hat hon le, keiho eimangcha uvin lang. Phat le nikho hi keiho khut a umpon, nangma khut a um ahi tin, kaphat ho jo kahsea, nangma lhagao theng le khompi ngai a nangma katao ahi. Kahung kikhop khom jeh uva Pakai chuti ho jong kahin don khom diu ahin. Ijakai a Pakai na lhagao in katui ho jong kachan cheh chung uva damlou le, vaivan a suhtheng dingin phatthei boh ding na pan ahi dan in, achungnungpen ka Pakai Huhhingna Jesu Christa mina katao hi. Amen. Phat masapen tah in, phat pha le damna mantam, hinkho mantam eipeh uva Pathen kathangvah in ahi. Ani channa in, tuna, Houlhachapu, Kinthempa eipanpeh le, chukit le houbung lamkai ho, chukit le haosa ho, nabonchauva chunga kipa thu kahin seiyin, chubanin, sah le lhanga, sopi u le nao, agollol, ahilou le chate a dinga, ani agang, api apu, sopi u le nao, loi gol jouse, hung jouse, chi chunga hung jouse, nachung uva kipa thu seiyin, abonchauvin salam jong kibol jou pon, mipa hina in nabonchauvin salam kahin bol uve. Kipa ume, tuni hi sei ding tamtah aume. Hijeng jongle phat masapen tah in kahin seinom hi. Hiche khosung in sempeh uva, kapa Thangtinlal pun hiti tobang khomun ahin sem a, chea kapa, kasopi, ka u te, kachate, kanaote koma kivui theina mun eisempeh uva, kapa Thangtinlal pa athisa jongle ama jal a kivui thei a, ahilou kipai thei a kaum jeh in ama chunga kipa thu kaseiyin ahi. Chuchu hintin, abanin ichate hijeng jongle, ichate koma kipa thu kasei nom in ahi. Kachaten, ka u teni hin, katungai tah, katupa hin, ahilou le, ahet jing na ding, lhansong ahin doh hi kachate chunga kilungtoh tah a chu ahin bol hi achung uva kipa thu kasei in ahi. Tahsa hina chu neo lai thu kaga gel jeh a le, kamitlhi jong along e. Ka u teni hi, kei neocha kahi nalai in ahung kicheng hon ahi. Kei hi kaji nei gei a hi, ka u tena hi, kaji kacha dimset vanga bu lhang khat kaneh lou le lungmong theilou mi kahi. Hiti tobang ka u teni hi, eingailu hon in, eilungset hon in. Khatvei le ka u a kanei, khatvei le nu le pa tobang a nei. Ahilou le dai jong kakidai, thakhat na lumkhom ka u dehdeh hi. Kei chunga pa hi, thakhat na hingkhom kahi mun. Eidalhah hi, ka u teni eidalhah hi. Kalung ana thouvin ahin leiset hin, nikhat le amaho banga hiche soh kei diu hijeh hin. Pathen program hi teng le ki-it lheh jongle, chuchu kei jong che ding, mi jong che ding ahi jeh chun. Chuchu Pathen thu ahitan, lungmonna eikipeh diu chu kei jong kadei in. Chukit le katupa Paotinmang hi, katute lah a, apute ho, keiho loi hi kami thei pouvin, seithei jong kaum pouvin, sathei jong kaum pouve. Ama beh hi kajumsel diu hi dam tia hi, kalungthim tah hi, kineppi tah a hinkho kana mat hi. Aman eidalhah vang chu kapuna mong mong in ahi. Kalunggel chu behe jeng ahi. Ahinla Pathen program hi teng le, eima kigel idei lheh vang, ei sanga chu Pathen adei joh ahin tin, ama akichodoh tan, eiho vangse joh ahi. Kipa umin tunia insung mite ho, ani agang, acha loi gol, api apu te ho jouse, kei a dingin jong kapi kapu te ho ahung in, chukit le chate a dingin jong, tute a dingin jong ahung soh kei uvin, ijeh inem ahung soh kei uvin kalung alhai in kakipah in ahi, ti chu kasei nom in ahi. Kipa thu dol a, chomcha khat na kahung houlimna chu hintin, sei ding dol kasei lou um intin, sei lou ding kasei doh lou um intin, sei lou ding kasei doh um a jong nei ngai ding mun a, sei ding dol kasei lou a jong le, chu khu sei hen lang le pha ding ahi tia nei gel thempeh diu a, chomcha khat na kahung houlim e, kakipah e. Amasan tuna in kibol doh theina, in kipah dan neo khat gasei masang kating. Ngailut tah u, keiho dinga kachapa, loi khat dinga tu cha, kapa Paotinmang in eidalhah. Ka ucha uvin kahung tou khom un. Chupet tah chun koi a kai hin kei kahin nao pe ching ka puna mama uvin. Lhansong don kin hi bol doh tei ding ti kana kihou som u ahi. Kum khat kum ni jou a ga bol doh jeng dinga thil kigong ho chu. Hi mitmo jeh in. Naote ni. Chochong nu le pa hin ana phone behseh jeng in. Anu pa lhon in. Kum ijat ham khat pi hi. Aken ta imacha thu kiphong doh ta. Mani, po kipo, po ta banga hi, thil kipo, thil kita ka pha sam hon a kipo banga hi. Alungthim a alup hon ta to hon, na to hon na jong ta sumi lou ahi, an mo hon. Kum nga hi an jo hon a. Ute cheng to, naote cheng ka kihou na lo kitun so lo to la hin phu, an mo hon a. Anu pa lhon a, koi kum kitu Kangpokpi tah tah, Saikul lang tah tah, na atoh khom hon a. Thapai hon a, sum le pai an ngaito hon. Tuni, kin gon pa chi lha na thei ding ahi. Tunga lungnat lhon a sei ko hon ta lo. He o, na thusei, i kihou na, ipi ti jam ti ang ei dong hon ta lo. Ta ma ni hin, ko lo, ahi. Achu, sum le pai ha lo, an lo hon a hin ko. Hon ana nga u kai, ya an lo, hon sum le pai an sutu hon pha na hi. Ni ko mo sei ti wa hon hi. Ima an gung, an gung hon gu thim cha cha. An sunga hin in do ting ipi pi ngai an ti ho ya ka jong chu naote cheng. Aya um ka nao leng khulun. Mang ka pa sen aman jong chin bon thei sen na. Jang ngam tong ka chu. An nga ka ta kai chu. Abana ipi pi ngam ti ho chu chauva. Kei het lou an go, an go. Akipat ti lou la chu. Im dong um di. Tapa Paotinmang hi, na vahsel a bol ding tia hung kigo. Bo che lou. In neo cha khat cha, king le kang jao lou va. Khosunga jong, lot lau lau, abok bok ma. Paotinmang chapa, Paotinmang a dinga pute jong. Alen pen. Upa seh seh ga jao sa. Neo cha khat cha ga bol ding ati bu hon pa. Insung tu le be jao na, ka khat hung kiu bun. Naote ni pu na na pa le. Alung na chim di pa kinung ka gel kho te na. Ber gel to ka gel kho mu ba. Mol mo ta amun mu le neo na le. Hilai mol la kibol ding pa. Naote a ding jong koi a kai den dam na dam ti pa kan gu min hi chun u le nao. Bol khel dan a ei le hon jong. Kum khat la cha khat chu. Ni het thempi thei te diu ngaito na ya la. Kum sa pe na lai. Chu chen kum khat kan sei chi na ye. Ban kin na. Mihem hi koima thing hom ma peng um poi. Mi jousen pen na bom na inei cheh uve ti thudol a. Eiho dia ka pau, ka pau a dinga pu. Ama ga pan ning ka ting. Ka pau hi, Santing a hung peng ahi. Santing a jong hi, Pathen hou masa loi ana hi. Pathen hou til lai chu a boi dan he suh ka. Ka pu te ho loi chu Pathen hou loi loi a bang kin a, ka pa te ho hi. Pathen hou hung hi kin a le. Pa cha, pu cha te thu ta lou va chu. I chen hem vat na pha va. Kei jong ka neo lai a hi. Tabang a chu. Ei ni jam pi lou va. Tabang a chu. Kin Pathen hou lou hi. Ana dei behseh lou va. Abana ka nu hi ahi kit le. Kin na mom na thudol a. Pu te ga na pha tan kin. Pun khantou ipi pi ahung hi pha hin mi atam jo a guite ahi gam kit. Ken ka ne dol chun ka nu hi insun chanu tia hi ka pa toh ana kiseng ahi thil abul kipat dan chu. Tulai khantou dungjuia guite chanu ahi ati von ka da di pui ama va tun Pathen lungset jan ka pa toh ahung kicheng in. Tunin jong, akivui nin jong, Khongsai minu hi khat in kivui lha thei in le. Pen na mom da thudol chu. Pen phat ka ga sei tin. Ka nu pen na gam chu mun chu ahile. U Lemta le, Nalong, chule, Puilong, Patvan kikah da khun gam nom tah khat um hilai chu. Laiya jong peng a, ka pa toh, ka pa hin ka, in lam ho nei ti chu. Ka nu le ka pa pen na ho le. Thusim, thusim, hinkho thusim, jam pi kisei hi jong le. Abana, Nelnal kahung chen u hen. Genthei chaga ana kihi chun haosa iben na jat chu min um in tin. Hiche chun hinkho akin man na hen. Kapu, Keilimpu chu mipha ana hin amang. Pu jang langa kon ana hin. Kapa jong achapa bang ma ana bol a, kingailu tah in hinkho ahin manpi. Hia chu kanilhai te ho loi koi a kai hun. Apenpi achate banga eigel uva, anaopa banga eigel uva. Kapa chu nu Lhollal, kani Lhollal nun jong. He o ati a, khankho khat na kahung hin khom uva. Genthei na hahsatna atamjo jong hi. Pa Seilimpu in eina vet uva. Ta kingailu tah, kahung hin khom jeh u chun. Tuan jong he ni kati. Kapa toh peng ko bang hiti poi. Tehson tabang khankho chu ana jih jeh. Hijeh chun tunin kanu le pa, kapa khang, thusim jo, kisei tahih jongle. Hiche khang laiya, hinkho akiman khom thu, kisei peh na hin. Eingailu uva. Tuan jong kana ngailu uve. Tehse um tahih jongle. Tun, kanilhai adam nalai. Hijeh chun phat jousen jong kageldoh jou pouve. Heni hijongle. Ngailutna jal a tuna kamin phah nauva nang hung phah cheh. Phai le phai hung ponte hijongle. Insung khat banga kanu le kapa he u nate, lam jouse ni phopu nau ho jal a kipa thu seiya. Nunu le nupa thusim seinau, achaina hitai a, insung mite naote toh. Ponve khat la pe ding ti chu kagel un. Khongai chet ta ding ana, aban kit a. Kapa Seikhoujang ajolpa. Ama jong hin, koiya kai dang ding chun phamon tin ahilou le houset um te bolset um jongle. Pha tampi abon um jongle. Dei dei in kei jong eingailu, achapa bang keiho chang e. Achapa bang eina gel un, ipi jeh a bang eigel, eingailu thei u ham. Kapa len toh jong ahin apa asumil pon. Hoilai a um jongle, ahenga kangaichat kathum ho chu. Ile la eina pe jing. Tun aman eidalha tauvin. Ajolpa ati tai. Hinla, tuna dinga, nu len pen a kanei jong. Khankho jal a dinga. Kapen nau, kamom nau chu hi jongle. Kapa len jal a, kapa len. Jol hung che peh le. Anu Henkhao nu ama jong. Kimin phatna tuni kit a jong hung lhah thei jin kipa thu kasei in. Ajolpa mel a amu ding ti dol in. Hoi le pha hijongle, ta kan phondoh teni chu lungset tah in. Ponve khat khat naoten nan vepi nom le kilom in. Ijit nung sanpi ding kahung tauve. Hung lhon o. No. Amen. Oh, suhil tam jia, ol cha cha kahung sal diu ve. Oh. Abana, alaiya hung kita, chapa Paotinmang, loi khat na itu pau, ma. Pu alu kita hitin, gari bei a thil jouse, imacha che thei lou ahi. Insung be pa jong ahi. Malsan nu le pa jong gari a pudoh hon a, thilbol hung kipat dan chu. Ikhat ibol ti teng le gari apoh di. Apoh chai teng le mihem hung kipan hi chun. Ama chung kipa thu kahin sei in. Abana, tunin kamudoh hen. Pa Goulun. Ama jong hin hapan a hin panpi uva. Abang chu. Tuna kin lolhin theina dinga, abul a hung kipan a. Insung ngailutna a. Atha hilouva, atha seh hilouva, agari hin potdoh hung pang a chu. Amani chu hita. Thilpeh ding um hi ong kipa thu dol a iga phondoh hen o. Abana, kho le veng inei jun. Tunin Pa Mathapu jong hi ajao nom teni. Hintin le he soh kei jun kichen kijon jong hi bol lou thei lou jin ama jong. Amopohna dol a, aphe lhah thei lou. Modonna thu dol a vaikon le, phone a kakihou hon vangin ama ajao thei tapon. Khonga pa chu um tahih jongle, haosapu mong. Thusi lasi, bolkhel bolkha hijongle. Kipa thu le iseipeh diuva. Kapu, kipa jong. Pu jong amel kamu in kipa thu kasei in. Kipa thu kahin sei pehpeh hin naoten jong ama jeng jong hi. Ngailut thilpeh ti dam, mel a nei ti dam. Haosapu um talou le. Mangpun, lungset tah hung hen lang. Ngailut thilpeh, kapi got hung sanpeh leu phante. Aban a tuna keiho insunga dinga kin loupi cha kagel u, lhansong hondohna, ijakai tuma bana jong lungmonna thei dinga, phat van kinang phat la thei dinga, damna Pathen eipeh jal in amaho hung lhun jal in jong kipa thu aven kasei in, hichun kipa thu asei seh louvin hoila pa jong ngailut jal in insung miten, pastor pa dingin jong, council khat ken gong naote hin pe vo. Tute hijongle tunin thukah lah khat na hin kipa thu chu phat kasei kit in katin. Laikho le venga um keihon thucha kana man jiu, tupa Seikai le aloi ho, KCK jong, KCK jong, ahilou le Youth Club jong hoilang lang kan khom a, imlam jouse a decoration hin bol a, lhan lang tah toh ikom tah tah in jep hoipeh uva, tupa Seikai le aloi ho jouse chunga kipa thu kaga sei e. Amaho vang thilpeh bou um. Kipa thu chun chai jeng mai ute. Ban kit a, Pa Nemlilhing pa hi mi pontho ahin, khankho nunkho jong ahin, atu achate jong hi eingailu uvin. Hichun kapa, kanu kapa dinga jong hi, gol le pai banga, u tu pa cha banga, genthei hahsatna tamjo anei jeh a ama jong eina khoto uva, ama jal a hi kilthoh louva kaumnau tampi ana um in. Pau Golun, Pau Golin, Seigogin, Thangchinsat, Seigogin, Seiginlen, Manghao, Khuplet, amaho cheng hin tuna ithinso lhan ho jong chu eiboipi uva, ani khosa jong kipe lou dan, ha kipe ham jong kahe pha kit tahen. Akipatna patna chu amun a che a tohse lou ahin, neh jong apoh uva, ijakai ti jong ti poloi hita chu, generator jong ajon lut uva hita chu boitah a, tuna thenso thei a umnau chu amaho cheng jal a chu thensona, thenso thei dinga chu amaho panhatna jal a chu tute cheh hung leng, tuna jong amin iga phondoh hen tin, kipa thu sei chu ahi jengin, hijongle tuna amaho jal a lhan jong hondohna thei a um jeh a chu kipa thu iga sei hen tin thei um a. Ken jong kana kineppi in, chapa Paotinmang hung pen jong hi boi laitah 93 vel chun akilom. Jong hi, keiho in a pen jong ahi lai. Ute in a hung pen chu ahi. Hijong chun sehgimna jong einei ding pouvin, Paotinmang pute, upate in eingai. Genthei tah a, tabanga chu boi laitah hung peng a, hung hing galkai a, boina hung jao talou a. Ahile, thu hung nopdon phat na, naote ni hin jo khamkham a, apalen kihi vang cheng khat cha lekha simna kapan na um kha dih poi. Hitia hi, lekha in simsah hon a mun tilgam tin a, alekha simsahna hoi mun ho hung kaha hetsoh kit dih lai. Akol gam phai gam a hin bol ho la chan kai, kasan, kasan, akeiho insunga dinga hi. Tin jong, pan ahin sei bang chun, kei kahung lhahsam tengle insung mi upa khompi khat hung hi dinga aum jeh chun, kalungmonpi lheh jengin ama jong athuchih kei jin, ei lheh jengin, hinla thil tampi ahung lhungin dammo, hoilanga kon ham ti chu akihethei tapon. Aia kholanga um a apu Helalung chun aboipi lheh jengin ama hung pachat aumin, tunin ahung lha thei tapon. Atupa hi adamna ding ngaito a, ichen geiya panla a vang chu, akeiho jong kapu mo jeh. Acha phaiya dong man, achaina pen a chun phaiya RIMS a kaumpi uvin. Hiti chun RIMS a hi numei ho, nunung ilah vang lheh in, Neite ho loi, api, anu, ate ho loi hi atamjo aman eiboipi uvin. An ihung lhah u le ajan to amaho ha kit na. Le anu te khat ni ni tha kitho uva. Anu len te ho, anu neo te ho, koi a khat aboipi uva, keiho insung mi ni he sang to. Ta chu amaho ni tha boi aboipi uva. Ta chu. Damte hen te dam ding deisahna jal a hi. Hichen gei hin fu chu kahin man uva. Hin fu kahuhdoh jou tapouve. Tuna Pathen lungsetna ichan uva. Anu kapau hi a. Chule tu ichau kihou dia kachapau. Lhansong ga tun pau hi. Naote ni dinga jong. Anu apa koi a kai dinga, ipi ipu te che ding koi a kai dinga jong. Iga boldoh thei uva le. Ikhudona hitei nam ti pa hi. Ken jong katahsan in. Amitlhi long hong long kit talouva. Lunghel hong lunghel talouva. Mong lhamong a. Damlai hin khu din dam kisai ka he. Kilungset kingailu a. Pathen deilam. Ikham ti le ko, ti le jong. Insung mite jong. Ave, kan ti. Kinin he. Bana. Eihon insung mi nu pan kana het phah lou vang hin. Achapan golpha tampi ana nei in athi nikhon jong. Mun chom chom a um. Motbung a loi, Kotlen a loi, hoilai lai a loi. Gol apai tampi ho hi. Hung un. Eihung nat lung nat pi un ahile. Ilam kasa lheh jengin. Chapang cha kana gel pa hin golpha tampi ana nei pa hi. Ka it cheh cheh jengin. Golpha ngailutna jal un, football pehna jong hin. Ichapau Paotinmang, itupau memorial ball peh ana bol un. Ana sang cha asan lou vang. Athu kana jan hen. Kei vang kahung lha thei tapon. Tuna, ichapau hin sudel a. Aloi igol, aloi paite ho. Tuna hung lho jouse chung jong hin. Kipa thu kan sei in. Kipa thu sei chu. Sei sei nong cham kim pon tin. Athilpha bol ho chengse chate ho. Aloi pau na ngailutna ho hi. Insung min kasah jou lou diu ahi. Hijongle thilpha nabol ho chengse Pathen in helpeh uva. Tuna jong keihon jong ngailutna jal a. Naloi pau mel a nanei ding tin insung min jong thilgon neo khat kan nei un. Hijong hi, tate chengin jong, neisanpeh diuvin kahung temin. Hung lou jong ka tu ta bo. Tina ka um dia, kingai tin diu he u lou. Tang khat lai vel a ahile, lungthim damna ding le, lungtup molsona, iga tia iga gel a, tunatna ho jouse jong hi, lhansong kido teng le, chan gei jong hi, pan hung soh lhan tia igel a ahile, kipa umna ngai sei le kipa thu ahi. Hinla tuni nikho hi, igel kit na ahile, phat chesa ho gel, abul a pat a hin geldoh kit dingin aumin, lhansong kido a pat in kana le, lungthim natna ngensena hinkho kimangin tuni chan gei hin, mitlhi jong ahung thei pon. Mihem hina chu igel a ahile, douna le pohjouna chu akinei ji pon. Ahivanga, nahon nei ngailut nau le, nei phaphoh nau le, nei khotona ho. Mamang ahin, api apu ahin. Ngaito ji le, tahsa, mihem kahin, ahin sung uva jong. Mihem ngai gunsetna, mihem khoto gunsetna, nat le sat hen lang ipi hijong le hitabang chu kana hiuvin. Koi ijakai hi, agimlou te jong aumpon, eiphapha lou jong aumpon. Gal a jong taona eikom a jong, u le nao tampi adimset in. Sum le pai a eikithopi hen lang, tha le jung a eikithopi hijongle, ka insung uva hi, eikhotona ho le, neikithopina ho, kangaito ji ahile. Tuni nikho a hi, kilhasam tah hen lang. Kimi mol, mol le jong le. Kasei kit louva ahile, kei jong hi kahinkho a kalungdam kit lou ding. Hiche tuni kho hi. Kanu kapa ahin, kapa u ahin, ama chunga hi tuni nikho hi, achai nikho ahi ta ding jeh a. Jouse kum khana tabang, toh chaina tabang ahi ta ding jeh a chu. Imacha jong, kageldoh jou pon tuni nikho hin. Kipa thu seh seh jong hi, kasei chamkim jou ding hinam. Ti hi kangaito ahile, hiche hi. Kagel thupi pen in, ajeh chu. Ami jat na hi, u le nao te, eikitona ho chengse jong hi. Thilpeh jong kanei nom soh kei jeh ahin. Mihem akihi jeh chun. Tahsamna kidimset kit in, ahivangin, imacha kalethuh jouna le kathuto jouna, aum kit poi, ka insung hi. Jongle, nei ngailut nau le, nei lungsetna ho hi. Seichim jou lou, nikhat kisei jongle, kiseichim pon tin. Hijeh chun, tuni nikho a, u le nao hina, api apu, keng le kang a, koi ja kai jouse, tuni nikho a, nei ngailut nau le, nei lungset nau. Inao u, ichapa u, itupa u chunga na thilpha bol ho hi. Keiho insung in lethuh jou hih jongle, na insung cheh uva, na mimal cheh uva, Pathen in phattheina boh uvin tin na malsom hen ti chu kaga seinom ahi. Chule, aloi agol ho jong hi. Tuni khon jong ahin del uvin. Jan lha jong chun ahung kit uvin. Kap louva welcome ding kati a, alim kamel u kamu le. Loipau kagel tan. Kei jong kakitim lou tapon. Kati kah jingin. Amahon jong ichan geija ngailut hita. Aphon ho hi. Sum le pai liu ding jong gel lou. Atoh le tham ho. Jakai jong gel kho lou. School kai ban hon jong ahin dalhau. Lhansong kidoh ni chan geija. Aga kimin pha le. Amahon jong ahin gel un. Jan khat beh jongle. Kagel diu e tia hung kalson, kangaito. Amaho chunga jong hin. Kakipah. Ai lu. Tia den kahin phong kit in ahi. Jouva, kapa, Ngampupa pon kipeh dan ho jong chu ka u in. Ama jong athusei tam behseh jeh chun, ahina bangin jong asei kha, asei khel jong um intin. Kapa in jong Kangpokpi a in ahung, tate ni cho chong ahin, mamang ahin. School kahin kaisah got hon phat in, aman a in, a room ei ot uvin, katute kachate school kaina dinga chu, ken in bahara jong kaneh lou ding, katute amit ding chu ken jong kagel thupi pen ahi tia. Amani a, kho a ngailutna kachan jal uva, chate jong. Mamang jong BA chan gei ahin sim thei a, a unu jong 12 chan gei ahin sim lha thei. Abul hi kapa a kot hi jeh ahi. Tuni nikho a thil che dan ho chu, abul ho jong chu, ahina banga tuni nikho a hi chungthu, mamang chungthu ahi jeh a chu kapa jong chu eingailutna ho le eikhotona ho imacha keihon kalethuh jou lou diu a, atupa mel a anei dinga tia chu ponse kau lam cha hijongle kaga peh u ahin. Adang dang ahin, lhansong kidoh a pat in, katute kachate ho ichan geiya eingailut u hitam, eikhoto u hitam. Niseh a, nilhah lang le mecha ding loi, chini bong noi hin choi loi, anchang hin choi loi, ha le junga eipanpi loi, ichan geiya eikhoto ho kangaito ahile, keiho imacha kahilou vangin, keiho eingailut ahipon. Kanu le kapa hin mamang angailut jal uva, ichan geiya eipanpi uve tin kalah in ahi. Athaman jong imacha jong kile jou pon. Athah jung apat uva, jan khang khang geiya sunlight kidet uva na katoh uva, ichan geiya tute ho jouse jong athah jung aje uva, hichan geiya hi keihon imacha kalethuh jou lou vanga eingailut, keiho sang sanga eigelkhoh uva, eidop dan u le eitosot dan ho kagel a le amaho chunga jong Kipa thu jong kasei chim pon, amaho jong imacha kipa thilpeh jong kanei jou poi. Tute jong, apang ho jouse, hung kon ho jouse jong, keiho insung in imacha peh jouna le lethuh jouna nei hih jongle, na insung cheh uva Pathen in phatthei naboh hen ti chu kaga sei ahi. Tuni nikho a hi thil ijakai jouse abul a pat na hin sei ding ahin, kisei jongle kisei chim pon tin, kikap jongle kikap chim lou ding ahin. Hi koi athi lou mang lou kium ding ham, hijongle kangaito ji le mihem a ni ngai. Pathen in ji nei cha nei dinga eikoi a, cha khat seh seh eipeh a, akhangdong lai ta a, kalungmonpi le kakineppi ahi phat ta a, eilahpeh ti hi kaga gel ji. Ana ji in ahinla, leiset ichan chunga ilunglhai louva ahile, Pathen lungdei jong ahi kit pon. Pathen in tan ding ho le ito ding ho chengse hi koisa koi hin, mihem in akipel thei pon. Hijeh a hi jouse Pathen thilgon hi iti louva ahile chun, leiset a lungngapna ding le lungmonna ding aumpon. Hijeh a hi Pathen thilgon ahi tia hi ikilhem jeng ahin. Tuni nikhon u le nao tampi abonchan jong, eingailu eikhoto jouse jong kakou nom soh kei in, phat le nikho jong hi kinong in, kinong in, kineng chang lou ngen a, hinkho iman a phat ahung hitah jeh hin, u le nao, tuni nikho a natoh diu tampi nandalhah uva, hiche insunga inu ipau, ichapau ngailutna jal a nahung cheh uvin jong avet in, keima nu hina in jong kipa thu kaga sei hi. Seinom tampi um in, kasei chim pon, hijongle sei dinga thil tampi u le nao chunga amichang cheh a sei ding jong tampi kabat uvin, ahin imacha kajo u jong umpoi, hijongle kalhahsam nau le kalhinlel nateu nei ngaidam uvin lang. Tuni nikho a u le nao hung kalsong ho jouse chunga jong kakipah in, aloi gol ho jong ngailutna nei jal a nahung uva, jan a pat na, jan lhah pat na nei hung dipui uva, nahung lhat jeh uvin jong avel in nachung cheh uva jong kakipah in. Tengle Pastor pa jong tahsa dammona le lhahsamna anei vanga, tuni nikho a jong kin ho jong supel le hela damsel a ahung vailhun a, hiche kin ho jong hi eiman lhahpi thei jin jong atumpet ama chunga jong kipa thu kasei jin. Ijakai ja ibonchauva Pathen in lhasam tahtah insung hijongle, Pathen in ichung cheh uva Pathen phattheibohna chang soh kei ute, tia hichenga chu kahung houlim hite, mihem hina kasei khet in eingai. Pathen loupina le Pathen vahchoina nikho hijo hen lang. Insunga unu upa, upa, chate a dinga, nu le pa, unu upa dinga, unu ka upa le atupau, chate a dinga, nu le pa le chapa, insung adalhah nau chunga hin, tuma bana Pathen in pidam ludamna le ham le vangphatna, chuteng le insunga lungmonna le chamna kipana hijo hen lang, teng le kakah nau, kalhilon nau bana jong hen lang. Pathen in insung hi, Pathen lhagaovin eimapui jung hen lang. Kahin damsung uva, Pathen lhagao vaihomna joi hihen lang, hiche a dinga chu keiman sahoi le paisa a maicham kahin sem e. Tunia phat hoitah le phat pha mu thei jal in amasapen tah in Pathen thangvah in um hen lang. Ei dinga lomchen kipa thu hihen lang, thing le khankho dol a hijongle, pa jong houlim in, thing le u jong sei dinga lomchen sei lhon ta. Thing le le tina hilouvin, tuni nikho hi achaina, atopna ahi jeh chun, chengkhat beh kipa thu kasei lou le, nung teng le kaki-oimo dam tin nung kagel in, seinom pen tah chu ahile, tamtah jong houlim pong ting. Kapa hi ahile, kum 20 masang hiuva chu eina dalhah u ahitan. Kanu hi 2018 tarik 2, February lha eina dalhah u. Laitah dinmun chu, kanu ahung boi phat in sopi u le nao cheng in lang adel tauve. Kanu toh keini hi che thei talouva, RIMS a kaboi laitah u hinkho chu ahung hi. Hihin eihinga kanu jeng jong hi keini nupa hin lung anung pan toh. Kanu le kapa hinkho kave in teng le, kachapa hinkho kave teng le, kalungthim hi akicholdo thei mong mong. Hihin, tu chunga u le nao ho, mistri ho ahin, teng le sopi u le nao, insung mite ahin, teng le kanga insa inlhang, insung tu le be cheng, sopi hatna jal a kalungthim a kana gu jing, kanu le kapa ache masa, teng le kachapa, amaho lhansong hondoh theina, mi dingin imacha hijongle, hitobanga lungmon theina dinga pastor khat in ngaichatna a kibol ahi. Hijeh hin hicheho chengse Pathen in kataona eisanpeh a, u le nao cheng teng le insung mi ho koma thisan gei bollhah theina hung lhung hi Pakai a kon ahi jeh in, amasapen tah in Pathen kathangvah e. Teng le lhansong pah velvul hin kibol hen lang hijongle, damlai hinkho kile ding chu aum tapon, ahinla mihem hinkho a dinga akibol lona pen tah hi, iti sei ding ham. Keima a dinga ahilouva le insung mite a dinga lungna chimna ding ti chu ahi pen tah jeng kadel in. Hijeh hin kanu long jong kamu lhon pon, ahinla tuni nikho a api le apu toh amaho lhansong hondoh theina kin loupi tah kinei thei jal hin Pathen kathangvah in, che masa kanu le kapa, chuteng le Mama nga hin. Hao dam inte tin kagel in. Kakipah e. Hin, ei ding tamtah. Khun langa pan le han. Ei la lo ding. Hin, om se. Lam lang kan se. Ipi jong sei bang. Tunia kon in, alungmong thei lou, alungmong u tin. Leiset a, lhagao hinkho a kagel tin, idalha. Hihin, a u ahin, tin le. Anu ahin, tamjo kachepiu hi. Ichapau le, na u, na nao. Ama hi ngailutna uva ahile, Pathen phatecha ihou uva, maicham ibel jing uva. Nikho khat tengle vangam a ikimuto diu. Leiset a, keiu family in kakineppiu, kachepiu. Hichun mi nikho a sei ding. Pathen suhmil ding jong tamtah aumin. Hijeng jongle, chuti hilouvin, tunin Pastor pa makaina a maicham isemna ding uva jong hin tunia hung kikhom. Kanu le kapa, chapa angailutna jal a. Pa ma kona hihen lang, aloi le gol ho hihen lang, api apu te hihen lang, khosung veng sunga hung jao ho jouse nu le pa te ho ibonchauva ni ahi. Kachepi bang uva, kachapau, hello, chapau, tochong dinga anaopa, ingailut uva le Pathen suhmil lou. Pathen a ikisuhnem uva, Pathen keicha ihou uva, ngai hi. Keiho family in hi, nu toh kei hi phat kanei sun hon a, kaum pum pum hon le, Sunday ni jingkah jong le, taona nung a houin a kache pum in le, tate ni neo lai hinkho a kon a, sakon sim le lha hi chate a dinga tao nasem ji. Hijong chu tuni gei in kanga pouvin, kachepi. Hijeh chun koi hijong leu hen, insung mi ho ahin, aloi gol cheng ahin, koi hijong leu hen tuni a lhansong idopeh u hi, amaho jong alhao dam intin, tuni a kona keicha Pathen ngai u. Ahin khom u, kilhang tah a, itoh ding dol itoh uva, ihin diu joh hi, insung mite joh avel a kahin tiu hin. Kangaito dan in, hiche lhansong hi doman louvin, a unu Chochong jong ha, aji nei tadem ti jong kana gel in, ahin ma. Lentah a kena, numei ahi vang. Nu le pa lunggel, ihetpi lhon a, damsel a, in loupi tah, in thei a lin, kachanu, numei sija ahi, ama chunga jong kahin seijin, sei bang, mihem hina seikhel, seival a um ahile, ngah kahin ti. Phat masapen tah in, Pa Pathen ahi. Chule, Amang, Pu, chule ama ngailutna jal a u le nao, chule haosa upa, tol hu man, kolang, nu pa, pi pu, nabonchauva kangailutna salam kahin pe masan ahi. Kangaito le, ni phat in ipi kasei em ti hi. Kalungthim hi kibun bun jeng. Langkhat langa, upa tampi neilou kihi jeh chun, athom hao lheh in, sei hah lheh in. Hinkho chedol thusim a gel kit na le. Ama Chongneo pa, keiho hi, sengol khat jong kana hiuvin. Loi le gol kiti jongle, gol phatah, gol ngaitah. Ama keu hilouvin, loi Sihao ahin, Mangthang ahin, Paothong ahin, keiho didi chu kikhen theilou, asun ajan a. Aitah chu kiloi a, natoh a kitong khom a, inui a kinui khom a. Vaikun a kikun khom a, hitia chu hinkho ana kimang ahi. Phat chomkhat jouvin, asopinu, neopen nu toh hin, pa, hung kichen jing le, sei ding kahe mo le. Sengol khat toh, inaonu khat hung kichen jing chun. Jan khat na kija in, sei ding tampi hung kiphat lam na kidimsen in, tila bangin, kihanui khom thei tahih in. Ahin, Pathen lungset in, chanu chapa hin peh kit Pathen in, chanu chapa hin peh kit in ahile. Pute a dinga chun kinepna chu, aban aban in alolhing e ti ahi. Tute chunga hi ichan gei ham khat na lungmonna le kipana na kinei nahin. Tupa mama hung pen kit le. Iti tah le atou thei dem, tia kinga lel a. Ahung tou thei dem, iti tah le ahung ding thei dem, tia kinga kit na. Ahung let kit le iti tah le lam ahin jot thei dem, tia hi, amathang, amathang a hinkho a hi welcome ana jing jing in. Tupa hi hung let ding le, tupa toh lel tampi jong eitoh uvin tin, kipana tampi jong eisempeh in tin tia hi, ichan gei ham khat na, Pute hina chun keiho jong lungmonna kinepna tampi hi ana kinei in ahin. Vannoi sihna khantouna lama machal ahi phat chun, koipa thusei le, alaidoh ding kon in ti tabang khan in, ama jong hi, ahinkho man hi, gollhang khankho hi ahin man ding got pet tah hin, hitabang hin, tusetna, vangsetna, nat phalou achunga hung chuh le. Ichan geiya pi le pu te ho jong hin, punat u tam sei jou lou hi la ama jeh a, asun ajan a, hah jong le, hah chim lou khop a, gilkel jong le gilkel lou kisah a. Atah chu, thisan akivat jong le thisan pe thei loi kipe a, hitah chu adamna ding ding a, Pathen henga an ngol a tao thei chan tao a, hitah chu Pathen a na kilungmonna na kihol ahin. Ngaito a le, Pu David in achapa dammo a, ana ngol a. Atao, atao, atao a, adam jou lou phat na. Kipah tah a kisil lim a ana nei ho bang ka ngaito a le. Mihem hinkho hi, eihon damsah ding ijat in go jong le Pathen khona um ahi ti chu avel in kan gel lou in Pathen kathangvah in ahi. Chule, adeh dia, Chongneo nu le pa hi, kapa sana tah khat hi, chapa akinepna di, ahinkho lum geiya kinep ding pa aumlou vangin, chanu khat jong Pathen in melhoi tah khat ape nalai in, tulai a chanu hi jong chapa banga hi hinkho man thei hin, akikhehna jong um tapoi, tulai khantou dungjui a chanu jong chapa bang banga hi hinkho man thei hin, anu apa kipasah a, a insunga adeh dia, apan asei bangin, phatseh in taona kamang uvin, Pathen in kakitosal jiuvin, Pathen in kakingai uve ti hi adih tah beh ahi. Eiho hi kinepna neitei ihiuvin, i Pathen hi hingjing Pathen ahi jeh chun, thi jongle hin athi ho sese hi Pathen in asei ji ham? Aima ni kaipoi, nikho khat nile kaithou a um ding ahi ati. Hijeh in Pathen kathangvah in ahi. Hijeh chun, ichateu toh mel kimu theina dinga chu, lhagao a hin angaiyin, Christa a kipeh thengna angaiyin, lungtheng sel a Pakai a kingai teng chule, nikho khat nile Pakai Jesu, mithengte alhen, chomte alhen ni teng chule, athi chengse jong thoudoh a, ahing chengse jong van uva kikhel a, mel hi kimuto a Pathen vahchoina ding nikho jong um nalai ahi. Kinem lel pou te, tute, chate, naote ho. Hijeh chun lungneo jong kipe pou tin, lungmong sel in i umna uva, Pathen in eiching jing e, eipanhu e ti hi. Pathen a ikingai lou a le leiset a mihem hi, hina a hi kingaina ding umlou ahi. Mihem in kingai le nikho khat nile nakingai lhu ding ahi. Nalhahsam teng chule nakitho jou lou ding ahi. Hichun Pathen a nakingai a vang le Pathen in tonsot a amite chu ahuhhing ding ahi ti chu, seithei hijongleng pu hina, nangho tute, chate hina, lhamonna cheng khat cheng ni beh seilou ding nop lou kasah jeh a chun seithei hijongleng, thu cheng hi, tute ho, naote ho dinga chu, namakhoa dinga chu, kipana hijo hen ti ahi, kasei ahin. Athang la an sah ding hi. Mamang Hospital lut ding nom mong mong pon, lut dinga ahi jongle, pi Nei ahung louva, ka pu Seineo ahung louva ahile, kalut lou ding ahi ati. Tachun pu Seineo le pi Nei in phai a hung len hon in ahung jol in, tachun kalut uvin. Nilhah hospital a, jan a hin, pi Nei in la hiche la hi, nitin kachon dan te hi, la hi alha peh in ahile ama jong hi lungthim atong kha lheh jeng in, ahung kichai jongle api koma alha phatsan in, hiche la a kona hi ama jong ahinkho, lhagao hinkho, ichan gei ham khat na kalbena anei a, lungmonna anei a, Api toh, api Seineo toh. Hiche la hi, asun ajan a angai uva, hiche la hi. Lungmonna nanei uva, Mamang jong hiche a kona hi, aman jong. Lungthim ichan gei ham khat na kikhelna anei la, la hi. Athi nikhon jong, akisah in, nikhon jong. Ama a dinga jong, achaina nikho ahi ta jeh chu. Miss Thangneiyin tua hi ahin sah ding, ache la hi, a point dan le ache dan hi, thil khat ana um jeh ahi, athu hi themkhat kaga sei ahi. Nitin kacholna le kalunggel ho, kipana um theilou. Vangam kangaito chun, lei hi dalhah ding kanom ngeije. Leilung ngaina te, nitin in eibom e. Hinlah Bible in, khangdong lai lungngaina, konin jamin eiti. Khangdong kahat ken jong, leilung gel ho, lungsun inting. Christa thisan jal chun, lungsun tange, lei nopsahna cheng. Leilung ngaina te, nitin in eibom e. Hinlah Bible in, khangdong lai lungngaina, konin jamin eiti. Christa lenggam a ding natong dingin kahinna kape tai. Jesu mi lungset chun nitin keima eilhonpi tahen. Leilung ngaina te, nitin in eibom e. Hinlah Bible in, khangdong lai lungngaina, konin jamin eiti. Leilung ngaina te, nitin in eibom e. Hinlah Bible in, khangdong lai lungngaina, konin jamin eiti. Houlim hi a in sei ding dol lou kisei kha thei pon. Hinlah seilou thei ahi pi pon. Tuni hin Inpipu khel a houlim thei jong chu kahi ding ahi. Kakimo seiset jong ahipon, kaneo dan, kaneo dan chu. Noilang peh a um kahi bou. Hijongle la, ama aum ji lou jeh hin, kipa thu themkhat beh sei le tia chu, kei kiminthah in jong kagel in. Tuni hin, Thu ni kasei nom in. Haosa upa sei ding dola, sei ding chu ima kanei poi. Inpi pu na sei ding bou hi. Ahivang chu jo le, anu khat ni va koi u. Mipu dinmun. Tuna hi mipu dinmun lou ding hi. Kei ga gel in. Mi thum ka um thei uve. Aja seipa pu pa mong mong. Mamang dinga, a pu pa mong mong na sei chu ngainom tah kitilkhou thei tah. Kei jong, atan ka kitilkhoupi thei in. Mipu dinmun a ding ho chu. Atah mai ahi na hei va aman. Atute, chate angailutna asei ho chu. Tuna hi na houlim uva ahile, ka dinga um ji ta. Tuna hi ka lou ding ahi. Ahivang chun la, mihem hina chun, akikitim lou ji pon. Kei jong ka mitlhi hung lou ji ta. Mipa dinmun a chun, ka ding in ting, na piu toh, na nu toh, ga bol nom hon um ahi. Mamang te ucha hin, palen, eiti uvin, ka thu lou ji pon. Ka geldoh chan la ka mitlhi lou. Mamang um lou ni hin, apinu, anu le nu hi. Hon hoi pen hin lui. Mamang ka ga lha. Lai hin ka ga kapi. Hichu mipa dinmun hi. Hichin hi ka nu lam nu hi. Palen eiti lon han chu ahile. Anu te ho jouse. Jite ho lah a jong hin. Akum tam pen chu kahi mai thei. Chapang in amo sah sah pon. Palen eiti. Anu na lam, anu lam. Ya chu kana pi e. Hin, gel na kana nan. Hin, tuni hin, mipa dinmun a, mipu dinmun a, ka ga din a tu. Nu tu. Hichin, hin te nupa, mamang pa, ka la, ka ga lha lhon nom hon in, pon neo cha jong le, tu kal la na ka kin hon lou ding. Ipi ka ka diu ham. Ajo a pan sei banga chu. Van gam a kimuto diu bu gel diu hita. Van khopi vantil sang ja len. Anin kichai ti nei lou. Kihum ngai lou Zion khopi ahi. Lai mun a chu kimuto diu bu gel diu. Ka lunghel hon lou diu. Haosa dinmun a chun, kipa thu sei lou chu ka nom pon, hijeh hin, ajon ka sei nan. Haosa dinmun a ding thei jong ka hi poi, noi lang te a ka hi poi. Inpi pu hin, chomkhat beh kiloi tah tah hen o, ati a, ka kiloi hon a loi. Kei lai mun a chun ka pang e ti ngam jong ahi poi. Hijeh hin, tuni hin ama houlim le, sei dinga lom lom seidoh thei ding ahin. Tuni hin, keima hina a, insung mi ho chunga ka ga kipa. Koi pou hitabang bol jou hi, mi jousen abol jou ding chu. Koi pou hitabang bol jou ding hi aum ji pon ahi. Anu thi, alhan sem lou, posa lou. Apa thi, alhan sem jou lou, posa lou. Mi tamtah akium ahi. Ahivang tunin nao chang khat na um jeh ahi, amani hi lungchang koi a, angailut lhon a, ahepi bol lhon ahi. Insung mi ho toh, a u te ho toh, nao te ho toh kithum a, iten gei aga bol lhon ahi. Kum hon a, haosa thalheng chun, hitabang khosunga thilbol thei aum kiti hi. Haosan sei le kon sei jongle kipah ding ahi ti chu kaga seidoh nom ahi. Achesa themkhat, tute ho, chate ho, haosa hilouvin kaga oimo nomna khat. Mama ahung thi le, imitlhi lon jong kichai lou lai. Ama kin suhlhah lou um jeh chun, Ni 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 thum jouva, adalhah mang den le. Min ahung hol, ahung hol jiu. Eiho chondan custom a chu. Apa, anu, athi teng le, aumlou teng le, mi jousen, in go ve atiuva, lhakhat sung hi in kidalha ngailou. Lhakhat sung in dalhah lou ding, umpi ding angai e. Chu, tute kachate ho, ka oimu ahi. Ipi kati le, min hung hol uva, ama um lou uva, ti chu kalungthim a um e. Aban kit a jong chun, ka u thi chun, ahile, a-in a phet loi chan u le. Amaho katute hi, mi kicha sete ana hi kha. A upa len pen u hi la, khangkim gei in. I khonau va, jam ding si khum ti koi jong, ka lu ding ni. Dang ho ha ki a kicha thei. Ata la so ken in phen la jeng u le. Nanu hung hen nang la hoi. Hoi, hoi ko ma um hen na ti va. Na phen la wa ka na lunghan ki. Au so lunggel hi pon te hi van. Aya ka sei bang a chu. Eiho hi. Anu apa thi teng jong le. Eiham athi teng jong le. Hapta khat hapta ni. Lhakhat masanga in kidalha ngai lou hi ti hi. I chon na. Tunia avela amasang uva ding thei kitna katoh ding dol ahilouleh kamopohna ho hung toh thei kit jeh in avelin Pathen kathangvah in, tuni insung miten jong kum ijat ham khat ana che ta jongle nalung uva mangmo a, mun mang thei louva hinkho hi aum a, bat lentah nei dan a nakigel louva, nalungthim uva pohnatna lentah puma kal nasun. Ilungthim sunga hi thil khat aum tengle i an neh lha jong asoh pon. Chutengle vai ikon jongle anom deh pon. Ikipah a inui jongle apothol bou ahin, akisung nui thei pon. Hiche ho jouse hi kagel le, kagel le hile tuni a kum 5 nupi khat in nao avop ma soh lhamo hi la um tabang ahi. Hijeh chun pohgih lentah nahin poh uva, tuni a mitlhi pum kip, tunin jong achat lo chan in, kap hin, kap hin nakiti uvin. Tuni hi kangaito in ahile, asetna ahilou a la puldouna mitlhi hi pontin kipana mitlhi joh hi soh ahi ti hi kagel in. Kami hi na mong mong ahin jong ken hi kap hih in ti thei lou kahi. Akap jong chu akhoh a la vop kap den ham ti hi nalai. Hi thei le. Kaloinu jong kum ijat kakichen un vang a hi, a itobang in kap jongle kanuisat tho ahin. Avel kahin sei kit a la kajep be the ti hi nalai kit chu kami lhep. Mi jong lhem thei lou, kei jong mo ka lou kahi. Teenage kahi a pat a, kamcha khat kahung khanglen a pat a, hin kisim hen lang le kamitlhi lonna hi kasim lou de. Kapa thi ni a kamitlhi vat khat lang vat lou e. Ahivanga kalungthim sunga hi kakikap thei hen lang, imitlhi soh thei hen lang hile ilungthim na hi va adei chu. Hiche aum thei lou jeh a hi kangaito in la kap thei ho jong kapachat. Hia chu koima kadon lou kap ta. Sign of, English ten containment. Mihem khat chu alungna achimna dinga thilsoh khat ahi. Mitlhi soh kiti jong hi ase ahipon, akah vah vah sohsah thei ahi. Iji cha ngaina jong sohsah a pha ahi. Pathen ngaina jong sohsah a pha ahi. Damtheina ahi mitlhi soh jong hi kah vah vah le. Ajeh chu ipi ham itile hinkhoa pohnatna, pohlelna kiti ho, kisosalna kiti chu mitlhi hi chu. Ipohnatna chu um thei lou tengle imitlhi hi sohdoh thei lou ahi. Hijeh a chu mitlhi kiti hi sign ahilou a le. Mi khat chun ichan gei in, kapuna e ti hen lang ahilou a le, ichan gei ham khat in agimna ho chu kathoh e tin kitim tuntun jongle, maiso le amitlhi ahung doh tengle, hiche ama lungthim a hin ipi um ham ti chu. Hitabang hi jong le, seilou a het jeng thei chu ipi ham tile emotional feeling khat mi min ahin nei thei teng ding chu chu. Alungthim sunga, apohgih ho jouse chu. Nupi khat ahilou a, ahile, chapang khat ham, nupi khat lungthim na lentah nei a, kap. Kap ma, kap ma, kap lha jeng ho chu, ahinkho chu kilhang ahi. Aban chu damna hithei ahi. Hijeh hin, thi leuva kap kigo ho vang chu ahile, lhep ma i lo dam chu vet thei. Mi khat ka hi, miching mithem hon jong asei chu. Lhep lou ding ahi. Let her or let him cry. Ti chu, don't cry ti hi in ati chu. Ama vang alhi thehna ding joh pen. Ti chu lhamon in, avang kasah in ti hi chu. Akachap louna dinga chu umpi a sasa ding. Ajeh chu ama chu ahung kadoh teng le dam ding ahitai ti miching mithem ho chu sei. Eiho chun chu chu aha kichepi pon. Mi khat jong chu ajipa thi ni a haka ahung kathim jong le, sian thip tho a, kaidoh a, ahilou a, odam ti chu ho thilgon ahi. Hijeh in ipi hijongle tuni kho a, ibol itoh ithom u toh kilhon a, Bible chang kahin simdoh nom chu ahile, Joshua sunga ahin, Pathen in Joshua, Israel te jah a, khonung teng nachateuvin hiche song hi ipi dia kiphut ahi nadoh teng, Israel ten Jordan lui tolgoh a ajot galkai u chu naseipeh diu ahi. Nachateu jah a, keiho dia twikhanglen san akansah bang banga Jordan lui najot galkai kahseuva, Pakai na Pathen un Jordan twipi akansah chu seipeh un. Hijeh a hi leiset mitin in Pakai thaneijeh ahetdoh diu, nanghon tonsot a Pakai na Pathen u najabol diu ahi, ti. Pathen in athu phatthei boh hen lang. Tuni a chomcha iga seidoh nom u chu ahile, Israel te Egypt gam a kona Pathen in ahin puidoh chun, galmi te hin ahin del u ahi. Egypt te hin ahin del u. Lemat kit dinga ahin del u. Gal a bol ding, thagam dinga ahin del u. Ahung jam laitah uva hi amasang uva Jordan luipi kikhang ahi. Mihem in aga pal ding dan a um hilou, hiche twipi chu amalang uva kikhang dedon a um. Ana kinunghei u jongle Egypt miten thagam dinga ahin del, alai a amaho um uva ahi. Hiche laitah a mihem dinga lunggel ding chu ipi um ham? Achuteng le hiche a dinga Joshua a dinga, ahilou ahile, akoi hile lamkai kiti hin, mipi lamkai kiti hin, hinkho a gel ding khat chu chulai a hi kingam ahi. Anop lai seh seh a thusei a, pulpit a thusei ding ahipon ahi. Achimo khat jong iti chesah ding ham, ahilou ahile ding theilou khat jong iti din theisah ding ham ti chu lamkai khat in amopohna chulai a hi kingam a kamu ahi. Ajeh chu ipi ham sei banga, ahin puipa hin i alo ding ham ti chu hiche lai chu ta chu. Ahivanga tahsanna jal a, atengbol a, twi ajep ma ahile, twipi chu ni a kikhang a, kikhen a, alai chu tolgo soh ahi chu. Tolgo seh soh a sautah pi lamjotna ding mun a chu. Ahi, chulai a chu Israel chate hin lam ajot a, alamkaipu chun avel a amaho jouse hi kihuhdoh theina dinga chu mite asol a, che loloi tau, che loloi. Hiche laitah a Pathen in aseipeh chu ipi ham itile, hiche Jordan vadung a kona song 12, phung khat cheh in, Israel phung khat in song tum khat cheh nalahdoh diu, hiche Jordan vadung panga chu Pakai a maicham nasem diu ahi, ati a thupehna anei. Hiche maicham asem diu chu ipi dinga maicham asem diu ham itile, Jordan twi kang, vadung Twi kang cheh a, tolgo a lam ahin jot uva, ajot doh chai chai uva Pathen in avel a hiche vadung chu angaina banga asosah kit a, anunga hung Egypt te tampi thinan ato thei ho chu ivet na le Pathen thilbol le athaneina ahahna ho chu Israel ten mangmo a Pakai alhai jing theina diu, avahchoi jing theina diu a chu china bol diu ahi ati. Hijeh a chu amahon jong phung 12 in hiche song chu alah uva, Pakai a maicham asem uva. Hiche a chu asei ahi, Pathen in Joshua koma, khun teng nachate le hiche song ho hi ipi dia kiphut ahi nadoh teng ule, Israel ten Jordan lui tolgo a ajot galkai u chu naseipeh diu ahi, ati. Hiche banga chu tuni a ivet na ahile, Jordan lui ahin jot galkai seh seh u chu ahipon. Tuni a Israel te khanggui thusim ahilou ahile, chanchin a thusim u tuni geiya iseidoh thei u hi khang ijat chi ahitam, kum sang ijat chi ahitam. Ahivanga jan hi vel thusoh banga tuni a isei thei u hi ipi ham tile, Pathen thilbol anatoh kidanna thu chu. Hiche song chu amu teng ule, hiche hi ipi dinga chu hi song hi kitung a ham. Hiche aumdan chu, khopem, maljin, avale ho chun amu teng ule, akop vel a ho khat chu aga doh thei hi chu. Thil khat chu imu teng le, neopen a houin dunga iche tenga le song kitung ho kive a. Ami doh lou vanga song kitung khu isim a ahile, akeh khat chu kihe chu thusim chu ne. Hibanga chu Israel te thusim chu hiche lai Jordan a song kitun na kona chu thusim ahung kisei pat chu Jordan vadung thu a chu hung kichai dinga thu hung kisei hi ahivang abul um ahi chu hung kipat chu. Egypt gam a asoh chan uva pat a thusim ahung kisei peh ding. Hitia hi Pathen in ahin pui a, hitia hi Pathen in amaho hi ahin lhamon a, hiche lai mun a hung lhun phat uva hiche hi ahin bol u ahin ti chu Israel te thusim chu seinom le hen, seida le hen, athusim chu tampi abul abal a pat a chu hin pat a hin sei thusim um ahi. Hiche banga chu tuni a jong song itun u hi abang khat loiya dinga mu a kakai jeng chu toh nante. Akitim jou lou ho dinga chu lhanmol na chi chan uva chu asi song khu namu teng ule nalhiso na diuva chu pang ding ahi. Ahinla ajo teng jongle hiche song ho khu ajo a hiche lai mun a natu nachate uvin nahin doh teng ule Jordan vadung tolgo a ahin palgai, galkai sah a hatchungnung Pathen chu aloupina ding thusim nahin seidoh na diu a kibol ahi ati banga chu tuni a jong hi. Tunin jong tehse ho thusim jong khat ahin sei tau. Jo in jong chairman pun asei in, hiche tuni a asunga ijaosah u tehse pu jeng jong hi ichan geiya houbung a dinga kipe mi ham, Gospel Mission Society a dinga ichan geiya natong ngam a kipe ngam ham ti chu tamtah kihoulim nau chun asei in ahile. Hitobang ho jouse hung kiseidoh theina chu hiche song hi ahi. Sei banga chu song chu hin doh teng ule hiche tehse pu hi iti dan hi, ti teng ule ama hi pu kapau hiche lai mun a chu hung peng a, ahilou le hiti ti chu hung hi a. Khang khat akichai a, ahijongle khang khat in asei son kit ding, akhang khat in asei son kit thei ding a. Ateng le tuni a eidalha pau, alang khat langa isei a ahile, gollhang chapang, khandon lai a eidalhau kiti chu ahinkho, akhankho ahilou ahile, aguinu suh thei jong hilou ahi. Hijongle tuchan geiya, kum ijat geiya khang ahin man am, akhang gui thusim chomcha hijongle seidoh theina aum theina dinga chu Janglum song chu itun u ahi. Israel ten ana tun u chu toh tuni eihon itun u akikhetna umlou. Pathen loupina ding phondohna dinga kapiu jong hitobang mi ana hin, kapu jong hitobang ahi. Kachau ahilou a le kanao u jong, kasopiu jong hi hitobang ahi. Ti chu ahinkho thusim hi aban aban a ama achamcham a hung kisei sei jeng ding thusim ahitan. Ahinla akhoh pen chu, muthei a song itun sang uva, ilunglai gil uva, hiche ngailutna song hi itun jing uva ahile, tonsot a mang thei lou ding chu hiche lungthim sung hi ahin. Ahin ipi hita jongle, hinkho thusim henlang ipi jongle tuni a isei ho jouse chu ija tauvin, insung mite a lang, dang dang a kon hijongle ija soh kei tauvin, ipuna soh kei uvin. Ahinla, tuni a isei nom u chu, ibol ho jouse u hi tuni a, ajo a kahin sei banga chu, lungna chimsetna tuni a ikah nau chu, lhaset man ahilou a ahile, puldou jeh a ikah u hitalouvin, hitobang ilungthim sung uva kum ijat ham khat tohdoh louva, naovop banga um jing, aphat ngal ila um jing khat ihin tohdoh thei nau jal a kipana mitlhi ahi ti lau hitin. Aban jongle imitlhi u banna jong hihen lang. Hijeh chun ipi hijongle Pathen a kingai u hitin. Pathen tilou chu ikingaina diu lungmonna tahtah umlou ahi. Labolpan lungmon mon lhangtin kachonin, lungmonna aumpoi leiset a ati banga, leiset chunga hi lungmonna ding ihol chan uva, abanna jong umpontin, angahna jong umpontin, achaina chu kana le lhisona mama a hung kipan jiji ding ahi. Hijeh chun tuni kho a pat in, insung miten hitobang itohdoh lou lai u, kin khat itohdohna pau, Pathen in eimapui nau, ilungtup imolso tauve. Tuvang imitlhi u jong londa tahen. Pakai hatchungnung Pathen jal in, tuni a pat a eihon thilpha bolna in, inchen semna le lhagao lama Pathen toh kiguijopna thilpha bolna in mang tauhite tia dinmun ilah diu pa hi thil thupi in kagel. Ken hinlai damsung hi ija isei thei u. Eihon atamjo a hi ivet le thi nikho a kikate ahiu. Thilpha bol jong athi nikho le kisei bep mai. Sang sanga phachom jo chu. Leiset chunga hi ahung lhung ding thil tampi kisei ho hi, abang khat loi chu seithem mana kisei a, tosoi a hung lhung jong um ahi. Abang khat chu ahung lhung lou, agui lhung lou jong um ahin akisei ho hi. Hinla, thon lou hel ding vang chu nikhat le nathi teitei ding ahi. Vang hi thon lou ding ahi. Hijeh in nupa kingai tah a jong chu nikhat le kikhen ding ahi. Kithi khen ding ahi. Anumei thi masa dam, apasal thi masa dam chu khat penpen ahi. Cha ijat kinei jongle icha ngai lai chu nikhat le thi teitei ding ahi. Inu ipa ingai lai tah le i-it tah jong chu nikhat le thi teitei ding ahi. Leiset hi kikhenna mun ahin. Hijeh a chu iti ipi bol u hitin, super power choi u hitin, hijongle ikikhen thotho diu. Vannoi leiset a aching athem hi, thepna hin vanlai jol hi akhoh kit ahitan, koima chan mithi athothah thei lou lai. Pathen thilgon chu ithi diu hi jeng ahi. Hia chu hinlai damsung phat chomcha inei sung uva hin, eiho le eiho kilhem u hitin. Nupa kingailu lou jong kingailu hitin. Insung kingailu lou jong kingailu hitin. Thilpha boldoh lou ten jong thilpha bol in kipan u hitin. Pathen hepha lou ten jong dingdoh u hitin, Pathen hetnan nei u hitin. Hiche hi ihinkhouva ibol diu hi thupi pen ahi. Hi achesa gel a aphachom ding ima aumpoi. Ahung lhung ding ngaitona a thilpha bolpa hin nikhat le thilpha muna eilhut diu ahi ti sumil. Jeh hin vannoi leiset hi kasei banga kikhenna mun ahin. Iti jongle hitia hi ikikhen, ikikhen jeng diu. Pul idou, idou jeng diu. Pul jong dou hih un jong kati thei pon ahi. Icha ngaitah thi chu iti. Sumil mang leu songpi song tah thi tum banga chu iti icha aum talou jong chu. Kasumil hel tai kiti thei da. Iti thei lou ahi. Mihem aki ngai ding ahi, puldou ding ahi, ahinla phat umsah ding ahi. Bible in ima jousen phat anei ati banga. Jeh hin thilpha bolna a hinkho ichepi diu. Athi ho agel gel na a hinkho iman sanga, athi ho toh kimutona dinga iti hinkho man ding ham, ajo a ipu ipa uvin asei banga. David in, kei hi ama hung kile kit thei talou ding ahin, kei vang ama toh kakimuto kitna dinga hi kei vang kakaltou ding ahi, ati banga hi. Eihon jong tuni in leiset chunga thilpha kabol a, leiset chunga Pathen lungdei a hinkho kaman a, leiset chunga kabol ding lom, kabol ding dol ho phatah a kabol a ahile, nikho khat le kangaicheng toh hon lou hel a vanlaijol a, avel a kikhenna um kit talou a, tonsot a Pakai toh hinkho kaman khom ding ahi ti hi tunin insung mite ahi dei a, tengle u le nao hung kikhom chengin jong gel u hitin, in kahin monpi uvin insung mite jong, insung minu jong join sei tauvin. Phatseh a jingkah taona a lhasam lou lami te. Atengle chongneo jong kahet sun in, alen aneo jat chu ahin, Pathen natong a lunglut tah a pan lami ahi. Hiche a hi koi tilkhou jong ingai u ngai kasa pon ahi. Eiju joh hi Pathen in mi tilkhou dinga eikoi u ahi ti hi isuhmil lou ding. Hijeh in mi lah a jong lungneo angai pon ahi. Lunglen tah a hinkho iman uva, malam Christian hinkho hi ijot uva ahile, tuni a ngaicheng ho toh nikhat le ikimuto diu ahi ti hi sumil louvin pan hin la jing uvin lang. Jesu Christan, ponggimte le pohgih pote kahenga hungun keiman kacholdoh sah ding nahiuve. Midang himhim chunga kicholdoh ding aumpon ahi. Kingaina ding aumpon ahi. Sum le pai a nakingai ahile, ijat holdoh in lang ijat nei jongle chun nalung nachim lou ding. Ajeh chu tehson asei, houin be angai atiu um ahi. Hijeh in sopi u le nao, insa inlhang chunga kingai leu chun nikhat le nakingai nau, nakineppi tah u jong chu mihem ahijeh a hung lhu ding ahi. Nahin dalhah diu ahi, nalhaose ding ahi. La Jesu Christa a kingaite vang chu songpi chunga kingai tobang ahi. Huipi nung hen lang, lingpi kihot hen lang, ipi soh jongle Jesu Christa chunga kingaite chu tonsot a kiling lou ding ahi ti hi, Christian te a dinga tahsan dol tah hinkho ahi toh lhonin pang lau hitin, hinkho athah in tuni a pat in kum nga sunga itohdoh thei lou, itohdoh uva, Pathen ithangvah bang uva, mabana hi hinkho aum nalai hinkho a hi ipi itoh be diu ham pa ahin, ipi chu ikinep nau le ikitep nau ahin, insung mite jong hatah a pan la dingin Pakai minin kahin tem u ahi. Tunung tuban tengle Pathen in insung phatthei boh intin, inchenna hihen lang, tahsa lam inchenna hihen lang, lhagao lam hijongle Pathen in avat imacha umlouvin, hiche insunga kona hin genthei chaga tamtah in hamphatna le phattheina alonglha ho hi aneh theina dingin Pathen in avat ima umlouvin phattheina boh tauvin kaseidoh nomin, chaina keijin eima hina thei cheh in Pathen hengin taona nei utin, insung miten maicham sem dinga eikou u ahi toh kilhonin, lunggil tah in taona nei u hitin, ading thei ding utin, atou thei tou u hitin, tengle achaina keiin keiman isem u maicham ho han le, akum khan chu kahin nei de, ima hi theina cheh. Hingjing ka pao thei tah Pathen, Pakai, na lungsetna kidang tah ka chang nalai uve. Hijeh in avel in na min loupi tah ka thangvah uvin ahi, Pakai, tuni kho a hiche insunga achesa phat le nikho ho a, kisona le puldona, lungkham lungjinna ho jouse tunin avel in ka gel kit uvin ahile, mihem hina suhmin hoi in aum pon, hijongle Pakai, tuni a hiche insunga hi nangma avaihom a hung pang a, nangma umna jouse hi mun nom ahi ti hi ka he uvin. Na umna jouse hi kipana le lungmon chamkimna ahi. Ui le go kithona jenga jong Pakai, hiche laiya chu nangma na um ahile, chamna le lungmonna, boina hahsatna imacha aumpoi ti ka he uvin. Hijeh in Pakai, tuni kho hin ahung kikhom chengse hin ngailutna jal in ka het jouseu ahilou ahile ka sei thei jouseu sei jongle vang, hiche insunga hi lungmonna le kipana themcha jong um be dingin ka tahsan pon ahi. Hinlah Pakai, nangma na pan teng le imacha ahimo aumpon. Hijeh in lhakang louhel a hiche insung hi Pakai nangman lhagao a na dinpi jing a, achesa phat le nikho ho a agimnau, akanau, alhisonau, apuldona ho jouse chu tuni a Pakai nangman na lah man a, keiman lungmonna lhagao ka hin solpeh ding ahi nati banga, hiche insunga hi lungmonna tahbeh na hin sol a, kei na hin boh dingin ka tao uvin ahi. Chuteng jongle Pakai, ahung kikhom khom chengse in, kammol hi, hiuving katin, chonse, khutboh, leiboh, kamboh hijongle nang Pakai, tuni kho a ka tahsan le cheng cheng u ka hin kop khom uva, hiche insunga dinga ka thumna le ka taona te ho hi nangman athon a kile louva nei sanpeh tei diu ngaichatna jal a ka hin sem u maicham a, sum le pai hung kitoh ho ahin, chuteng le kan thisan kisona a kona hung kiladoh a sahoi maicham ho jong hi. Gamla tahtah jong ka loi gol, ngai tahtah jong hung uvin. Lama ho jong hin seinom khat toh anei jam ti jong ka gel in, hichun seinom um jongle amaho phat chomkhat ga pe kit ute. Loite ho chun seithei bolthei kahung man uva, thil aphachom ding jong pon hijongle, kaseinom u chu, akin kichai ta jongle ahing cheng sese, hinkho nei lai chan seuva, mangmang jal a chu nangho jong nei hei pang lou diu, keihon jong nangho kahei pang lou ding ahi ti hi kahin seinom in ahi. Alhan sung kichai mana keihon nangho kadalhah ding tina pon, nanghon jong keiho nei hei pang nadiu tina pon. Athi thi ta jongle ahing cheng se, ikingailutna nau asan be ding deina kahin sei in tin. Insung mite adia, kachongneo hin, kanu hin, kapa hin, mihem hin khang kum kihei dungjui, ni kihei dungjui a nahung lunghal diu, nahung lhasetna kum ho jong um ding, hiche nikho teng le chun nangho toh kitoh louvin, taona toh ana kidalsah ding kahin timin ahi. Kati louna pen chu, tahsa mihem hina lou thei lou. Ama nahin gel teng ule, nalainat nau, nalhaset nau hung um ding ahi. Chuteng le chun, nangho imacha bol thei nanei pon, taona toh hadal in kidalsah uvin kati nom e. Taona hin thil hi tampi bol thei ti, ilhasam bel bol jongle, taona iman tile ilungnom e. Hiti jeh chun, nalhaset niu, nalunghem ni teng u, nangai teng ule, taona ha manga namang ding tin kahin vailhah nom e aloi chengin. Tunia hi veleu chun mi ko khat bou kahung diu hin maram. Aloi ti sese ahin, ahung theilou ho jouse mi tampin jong kaloi pau hi kangailu uve ti chu kahin phondoh nom e. Pathen jal a ama toh kakimuto hin, Pathen mi jouse gon ahin. Ama kakimuto a, aman ahinkho eilah kit un. A inneite bou hilou, aloite jong alhase un. Kapu nau in hijongle, Pathen thilbol ahi tia kilhamon ahi. Chuin chu insunga adia kanu hin, U Chongneo hin, kapa hin, Pathen a ikingap diu ahi ti chu, chubou chu kasei nom in tin. Tua pon kahin chai hile, kanu koma, kanu kaloipa lhansong dona kache ding ahi kati le, ita, tin ahin sol in. Athi nia hi kei pon in kibol in. Bus kum lhah chat in Shillong kache. Kalah le bai. Iloi pau pau te pang boi ti chu mi jal a kamitlhi soh e. Taxi kakimat na ka room a kache a, thip chat a kaum. Tuni chan gei hi. Thana thong kasei nailou, koma kong phah nailou hi. Kei tia chu ken kaloi te thakhel a kei. Keima personal a kasei nom jeh a chu kahung ding hi. Kanu hiche pon hi naloipa lungset vetsahna le nalhahna ding tin in cheisah in. Ithei nama hen lang le tuni kahung u hi. Marriage ni kin ham khat hin nang bui tin bui u le kalung nau chim ding. Vangin mi jouse Pathen thilgon ahi. Kasei ding jouse nei dalha doh ta. Ipi le. Kanu le kapa nei, U Chongneo nei. Mama um ti jong aloi chang kom na ve. Lungneo hi vin. Kipa ni hi nang num nai jong le. Ni hin min phah jing vin keiho jong. Kom jing ding, ti chu kasei toh nom e. Mihem kahin, seikhel seival um le. Ngaidam uvin chu kasei chu chan phat ta. Keini hi, asei le, kamin hon jong hi kibang thim ahin, tia chu jol tiang kana kihet hon ahin. Hung thei lou chu kakipah lam le, kei jong kaboi lai tah in, phai langa ka um ahin. Kacha chu, kei jong ana damlou umpi kahi, jeh chu kahung thei poi. Kei ding thil imacha kanei jou poi, kakiphalam lheh jengin, kakiphalam ni kikah kanu, pon in hoppi kit leu kakiphalam cheh jengin, hichu, kiphalamna thu kasei pon kating, insung mi tiang lungmonna Pathen in pe jing hen lang, kanu le nu jong, la seh seh talou dingin kahung tauve. Sathemna imacha nei hijongleng kei jong kahung dindoh ngal chun la khat kahin sah nomin. Asa thei jong chu kahi poi, ahin ngailutna jal a chu hung dingdoh maimai ding kahin. Apa le kitoh la, la kahin sah ding ho hi, a lyrics ho hung kitoh kha behseh lou jongle, insung mi, houbung miten neina hetthem dingin kahung tauve. Ngailutna jal in, kaloipa, kajolpa dingin, la khat hin sa kate. Na insung mi chengin na vailhung dinga galdot jing uvin. Insung mi dingin. Hin la sen lei chunga kimel mu talou dia, na Na che tai ngai sing sung, Talan pa kom sun ding. Ulo ka hin ngai ngai se, silung tu a i lai len hom lai. Adel len na vang na ta, eki oi mo hin Nei husim san jeng hi, kolo ka hin ngai ngai se. Damlai toh ka lophat a lhingin, alou dingin apupa asang sang ui. Thangvah sang a kon hin ve, silung oi na dem. Khongai cheng ho jouse lolhin ka lungui. Ulo ka hin ngai ngai se, silung tu a lai len khom lai ni ko. Thei la hi ta lou, chung Pathen angsunga, ei hin taopi jingin, gol ngai cheng ka hin mil jou pouve. Gong jong le. Ke jao lou hi thei lou. Cha pang lou hi thei lou. Pa pang lou hi thei lou. Loi gol pan lou le hi thei lou. Loi nao in san hang tu le be pan lou hi thei lou. Program kimgon chu ahi. Hi hin bok bok in sei jeng kati. Esipu neipa dinga, sei dinga pute lam jong hi, lam jong. Ama jong hung houlimin, le khankho thusim, kahet thei ding, khat le ni, cheng khat cheng ni jong ahin seidoh. Le, cha inau, iloi gol u, mamang dinga jong, loi agol, api apu, anu apa, kum mi haosa, hoiya kai, dahna chung u hin, ivetsah em tia ahile, insung mite, na chimna ding le, tua kona, mun na nei theina ding uva. Sei dingin 100 pohgih neinauva hi, 20 ni a kimu jongle, aneite hi achan diu umtapoi tina ahi. Hihen pohgih jouse jong, unau kikhom jousen, pohgih, pohu hi, insung mite thalhengin bonchau chu. Insung mi hinan, hung cheh uva keiman kipa. Dola chu kan sei lang. Gut pen tah u chu. Nu i pau hin, mamang hin, kin jong them hi jong leng, la bol leng, kisuna khat chu hithei e, sei dingin. Puiva jong chu ga sol a, ta nau khat kua e. Ahilou le, hung leng mu van lai mu jong chu sol. Chin lang, ka nau nei ka kou pin. Un hin na kou kou e, ti tai ma jong chu ga sei. La bol thei jong hi tamtah chu um e. Ahivangin, hiche chu, tahsa lam lunggel ahi. Amavang Christian hitau. Leiset na jong hi, ichennauva hi. Lungmong a kihol a, ichen diu hi Pathen lungdei ahi. Hihen, thusim ma ina het bang uvin. sopi ho, Mizo ho, Lusei ho, haosa jouse amat lhah uva, den pet tah uva, abol khu tamtah um ahi. Cholai jong khu sa a lungngui tah um a, lunghem hem jeng thei. Ahivangin, tahsa mihem hina, lunghem hem kiti jong hi, deilou jong hi. Lungmong tah a, kinem tah a, i um diu pa hi. Tabang lungthim a, i hin diu aphapoi, ti tuna i kihilna. Bonchau chunga keiman vel in kipah e. Tun, ngailutna jal a, i pu, i cha, nao, puldou banna, lungna chimna, nu le ban teng le i sei jouseu, tahsa lama jong, guilhun theina dinga, i kilhah nau, i kingailut nau, kong kibol in insung miten, hichun, u le nao gamla kile ding ho hen lang koi jong le ga masa jet utin, laiya khu lhacha hon bul me an thu le ima chin kilah jeng utin, an hop diu jong chu lhacha hon gel le kipel meng mong diu hi chun, lang hun chiu tin kilah jeng ute. Pa thu dola, ni ka, tin, tuni an neh diu. I khel ti nei lou a, hing jing ka pa. Mi ma hin nei chamkim, chan chamkim kiti um thei. Ahivang chamkimna um theina dinga, pu jouse na thu a, Calvary a thusim tahsan lou lai mite ding. Leiset a jong hi, lunglen a, mo ta a. Ahivang Pakai, nangma jal a. Christian, ka pa ten. Nasat genthei neh lou, chah lou, sil lou, chen lou. Tamtah, nangma nahi ta. Nangma kamudoh uvin Pakai, chijeh jal a hi, kasei kasah katoh kabol jouseu hi, nangma jal a ho, lolhin theina umna dinga. Lunggel neicha hung kikhom kahi. Au, ibu. Kiphat khum khana jong hi Pakai insung miten jal a, an kong ga umkhom dinga abon khom ding kahi ta. Lungset in Pakai nangin, aloi gol ten jong hiche insung simil lou a, pu le ben jong insung hahsatna gentheina. Hou lhachate hin lunglen a, Pawa lamkah puikah, hahsatna boina umlou a, damsel cha nangma jal a, lamkah. Keiho jong umna um ding keiho loi ni uvin ka Pakai la. Neh diu an kong lang khat thi bu. Em jouse chu ei lhandam. The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully. Nitin kachonna le kalunggel ho, kipana um theilou. Vangam kangaito chun, lei hi dalhah ding kanom e. Leilung ngaina te, nitin in eibom e. Hinla Bible in khangdong ngailu ngai a, ol in jam in eipe. Christa lenggam a dia natong dingin kahinna kape tai. Jesu min